Hola a todos, soy Ryo. Creo que algunos de ustedes están sufriendo los ronquidos durante el sueño. El sueño profundo es imprescindible para mantener nuestra salud, pero el ronquido es una de las causas principales de obstaculizar el sueño profundo. Los ronquidos son el sonido que se produce cuando las vías respiratorias se estrechan durante el sueño. El sueño irregular, el cansancio, la obesidad pueden provocarnos los ronquidos. Además, cuando se acumula la grasa alrededor de la garganta o cuando se engordan los tejidos, como la lengua o las amígdalas, se pueden estrechar las vías respiratorias y esos factores también nos causan los ronquidos. Los cambios en el estilo de vida, como bajar de peso o dormir de costado, pueden ayudarles a ustedes a dejar de roncar. Además, hoy día existen dispositivos médicos y cirugías disponibles que pueden reducir los ronquidos. Pero en el vídeo de hoy solo compartiré con ustedes la acupresión tan sencilla para reducir los ronquidos. Vamos a presionar dos puntos de nuestro rostro. El primer punto se encuentra en la punta de nariz. Presionamos este punto con la fuerza como 5 veces, usando las uñas de pulgar o índice o un bastoncillo de algodón. 1, 2, me duele. 3, 4, 5. La compresión de este punto promueve la circulación de la sangre y energía de la nariz, así que mitiga los ronquidos. Además, cuando presionamos este punto, ayuda a mejorar la concentración, quitar el sueño y curar la rinitis. El segundo punto se ubica a 0.5 centímetros al lado de alas nasales, o sea, son 2 puntos. Los presionamos con la fuerza usando esta articulación de pulgar o los bastoncillos de algodón, como si dibujáramos un círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 10. La acupresión de estos puntos ayuda a destapar la congestión nasal y promueve la circulación sanguínea alrededor de la nariz, así que ayuda a sacar el goteo o escurrimiento nasal también. Si masajeamos estos 2 puntos a menudo, ayuda a dejar de roncar y nos hace respirar cómodamente. Hasta ahora he compartido los puntos de acupresión para poder dejar de roncar. Se dice que dormir bien es el mejor medicamento para la salud. Pero si ustedes o sus familias están sufriendo el ronquido, por favor enséñenlas la acupresión de estos puntos. Lo importante es que no podemos curar los ronquidos completamente por medio de la acupresión de solo unos minutos. Debemos masajear estos puntos regular y continuamente durante 1 mes o 2 meses para poder obtener mejores resultados. Bueno, hasta aquí. Si les ayudó este video, por favor pulsen el botón de me gusta y compartan este video en redes sociales y suscríbanse a nuestro canal también. Muchas gracias por ver este video. Hasta luego. Chao.